Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны абон хатдзӕгтӕ скодтой конкурсӕн «Афганистан. Живая память сердец» зӕгъгӕ. Мадзал сарӕзтой президенты программӕ Уӕрӕсейы адӕмы патриотон хъомылады фӕлгӕты. Сӕ куыстытӕ дзы равдыстой 500 скъоладзауӕй фылдӕр республикӕйы ӕппӕт районтӕй. Архайдтой дзы ӕртӕ номинацийы. Фыццаг, фыццӕгӕм къласӕй цыппӕрӕм къласы онг ахуырдзаутӕ. Дыккаг номинацийы архайдтой фӕндзӕмӕй ӕвдӕм кълӕсты ӕрыгон нывгӕнджытӕ. Ӕртыккаг та уыд ӕстӕмӕй дӕсӕм кълӕсты ахуырдзауты хсӕн, фыстой нывӕцӕнтӕ. Мадзал сарӕзтой Дзӕуджыхъӕуы администрацийы, Фыдыбӕстӕйы хъахъхъӕнджытӕй чи фӕмард, уыдоны бинонтӕ ӕппӕтуӕрӕсеон ӕхсӕнадон организацийы регионалон хайады минӕвӕрттӕ. Хуыздӕрты бӕрӕг кодтой дӕс боны дӕргъы. Схорзӕхджын сӕ кодтой майдантӕй, кубоктӕй ӕмӕ дипломтӕй. Йӕхи ӕнтыстджынӕй чи равдыста, уыдоны куыстытӕ ныммыхуыр кӕндзысты сывӕллӕтты республикон газет «Чемпион Иры», зӕгъгӕ. Советон Цӕдисы хицауады уӕнгтӕ ӕфсад Афганистанмӕ бакодтой, уӕд афтӕ хъуыдис. Нӕ ӕфсӕддонтӕ сӕ хӕс сӕххӕст кодтой. Мах сын хъуамӕ сӕ нӕмттӕ рохуаты ма уадзӕм. Алы аз дӕр араздзыстӕм ӕппӕт хъӕугӕ мадзӕлттӕ.